Evet arkadaşlar, şimdi telefondan geçtim tablete. Pilim bitti. Hemen bakıyorum. Çok tuhaf sesler çıkıyor. Bakayım. Bu da değil. Şuraya bakayım. Arkadaşlar burada bir yerde. Burada değil de daha şuradan ses geldi. Ha, bu ayıcıklar şurasında. Bakın arkadaşlar, göstereyim şöyle. Şurası. Bekle. Şuradan geldi. Arkadaşlar şöyle oturayım, şöyle bakayım burada ne var. Hiçbir şey yok. He? Sana ne? Sıkkım ye. Bu ses neydi lan? Yanına geldi. Nerede lan bu? Allah Allah. Arkadaşlar bir de kar yağıyor, bakın. Şöyle göstereyim. Ha, bir de orada kedi var. Neyse. Bakın arkadaşlar, tabletim şarjı bitti. Ve açayım. Bakın arkadaşlar. Ne diyor? Pilim bitti diyor. Yapamazsın. Yani düşük oldu arkadaşlar. Şurada. Şöyle kapatayım. Kapattım arkadaşlar. Ha, bir de bizim mutfak böyle, bakın. O değil de o ses nereden geldi bilmiyorum. Evet, geldim. Daha demin durdum, bir işim vardı. Bakın kar yağıyor. Acaba Noel Baba mı geldi? Karda yağıyor ama. Ya Noel Baba ne alaka ya? Ses neydi lan? Arkadaşlar bir yerden ses geldi. Nereden geldi? Kulağım şuradan geldi. Oraya da bakayım. Ona oradan böcek var. Hiçbir şey yok. Oradan geldi ama. Neyse. Şu ışığı söndüreyim. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Şöyle benim şarjımda böyle, bakın. Işıklı. Pilesi var. Hani nerede olabilir bilmiyorum arkadaşlar. Şu ne? Ha, şu kapının deliği. Bakalım. Biraz da karanlık alan. Neyse. Ne yapacağız bilmiyorum. Aha. Aa, burası şüpheli. Burada çünkü çok kalabalık. Çok kalabalık yerlerde oluyor. Nerede arayalım şu? Şurada bir yalan yoksa büyüteyim şöyle. Orada değil. Yani burada bir yerde arkadaşlar. Aa, ne güzel. Dur. Ağacımıza bakın, bu arada eski ağaç. Hem kar olmuş ağaç. Gördüğünüz gibi zaten kar yağıyor, bakın. Şurası güzel. Neyse. Bizim işimiz bu evleri araştırmak. Ve biliyorsun. Aha, çamaşır makinesinin arkası. Her yeri arayacağım. Orayı da arayacağım. Şöyle şuraya da bakayım. Yok, burada hiçbir şey yok. Kapının arkasına bakayım ne olur. Abi burada da yok. O zaman nerede bu? Aha, bunun altında kesin. Şöyle bakayım. Yo. O ne lan? Bir şey geçti orada. Harbiden bir şey geçti. Bir saniye. Tamam, geçmemiş. Bir anda baktım bir şey diye. Aha. Kesin bura abi. %100 eminim. Kaç. Orada bir şey gördüm. Bak, sen gerçek diyorum. Neyse. Kaydı durduruyorum arkadaşlar. Bay bay.